Haleluya. O te manarua sa ngayon talaga takan toroforobo na kaya mo na madoro sa oti na kena kachigin na tanoa na kena bunutak iti ko mga dodolu makaukawa makasama na bosa ni kalaw na lomin na nungu koro may koribos may mburetu balata na kena ngunumin na ngona etiko kena na teboro na singabi na kuwa. Haleluya. Tukun ito ko na bunanga daga kena na ngona etiko kena na teboro etiko kena na lomay bulu etiko kena na lomay eli etiko muna kena na ngona etiko kena na teboro tuwa ko ito ang tinitaka ni sa puno tagiba ko na bosa ni kalaw na bongea sa ngudu komate sa ngudu komulubulo na kaukawang rabito ng unang ngona siya. Haleluya. Gaya baka tombo ito ni sini kuwa na kena puno tagay ni pangdodono na bosa ni kalaw na kami ni kuwa dome ko baka rongo tukumay ni kuwa iko siya maraw taga tuka ni miyang ngona iko siya talay taga tuka ng unang ngona rongo na bosa ni kalaw kaya eda ni indor tamate sauta na unang ngona sini kuwa ni kuwa bebuti ni taga ng bola dahil dari siya ni bola dahil dari siya ni nakati bola kaboro bola nandre dame ko sa tama ni kuwa ni ko na naman bongi na kami ni ko kama ka sa rawa ni biso takay doon ay talatalongo malata na loto at tukinilu kito bulyan ng ngona kito mga tambora kito waringan ng unuba. Halo ngay muno taka matodoro na turangan ni talatalangase nang kasilimon sukusulat ko no bulyan matanga no mga tambora siya siya totomat siya matagay ko ya unuba ni sinigwa bang ni may sawi na tinik na ronondol kono may tiga mo may sa ronondol tinik ka diyo ko o mga binibilang taka na besaw at nakama na kalaw ni kinunong bula karaw talaga ni nakama ba doon turanga marama dormo siya ko nila siya matamali baro ko tiko mahikila na kami ni kuwa karaw siya ni kalaw siya lang daw butaka may butaka nga rabo kamaru siya tuko na chisu iyo yaw nang kumarana na bosa sa lang may biko may raw na mula may raw mga limsara na kami ni kuwa makalungan tayo kita bata na turanga na kami ni kuwa. Matay ni Pita 58 iyan daw yalamatuan daw bakatawa ni sabela ko kibol na kaya mundo meda na teboro meba kanalayon sa tangi baka sanggarato eso metiloma baka soso mantaba na turanga enambongi binaka ni kuwa be kinda bagi talabakan do be kenda na ambogi binaka ni kuwa enada saw na tale ni wane turanga o Jesu Kristo kinda baka na nomo ni imbula baka dundua na turanga na marama ni Facebook sigumay enambongi binaka ni kuwa may nandali kita baka talutsungan na unin zila buwana unin salebu na tuibong alay kita baka talutsungan na bay mata lotu keda na bay yangoy Kristo na lotu way salen domantan ng tabaso saw anang bagi minaka ni kuwa taba na lebu baka kina na lotu pentiko keda sara enda baka rarongot siya ng bagi minaka ni kuwa kita baka na nomon imbula ng bagi minaka ni kuwa na tatale na saw na ningon ni turango Jesu Kristo anang bagi minaka ni kuwa sa kaningon latama menikinta baka siya na tamatangga ni kalaw Siko batigi kanda ng bogi binaka ni kuwa. Hochi siko ni bongi. Da pakasoso man taka bana turangan inda kinta baka siko non rambula. Na may Bible study siko bay kanda ng bogi binaka ni kuwa. Kamay wasetal siko na boss ni kalaw. Ang bogi binaka ni kuwa. Kenda kalaw nga ta na buno binaka ngoy nandali. Ang bogi binaka ni kuwa ni may mutu ka sarangan na mundo ndali soso. Na tamatangga ni kalaw. Ang bogi binaka ni kuwa may baka ndota na boss ni kalaw wendua. Tawo baka sangarato ng bula. Nambula tundon do nga banangon ni turango Jesu. Enam bogi binaka ni kuwa. Sangat tali tora baka malaman ng orang bogi binaka ni kuwa. Surat ko na tombula. Nalimay ng bogi binaka ni kuwa. Minandot ko na sere. Vekyan ng bogi binaka ni kuwa. Soli sarat ko na nonra. Nabunin ko ng gawa na tamatanganga ni kalaw. Ano po ni Bible study. Sakay bagurabu ikati na kagay sa laman niyang nakalo. Kasoli abayang manabulat alay ko Jesu nagkarisito. Sa laman niyaw nakalo. Sa laman niyaw nakalo. Sa Sinai dialog. Suwati kenda ron yung duro matanga bakan doon dumanda para weekend na Bible study ang buong inisigan ni kuwa kaya kilata lang nga itali-tali sere lang ang may matagir ko ng matasal wara ka na maka Bible study huli mo ka tambo nene kami inisigan nila lamaniyaw na kalaw.
rekito. Salamani ang nakalo. Awagay wakati natarabi buwan, isang tango makiyoko. Malamig kasagat kay nandaw tangaya, itumberi ang nakalo. Salamani ang nakalo. Hallelujah. Hey, lamaniaw na kalo. Sa Sinai na yalong bukang Maraw taga na kalo na kami ni Kuwa. Inabos sa veiko. Lamaniaw na kalo. Salomaniaw. Lamaniaw na kalo. Sa Lamaniaw na kalo. Sa Sinai na yalong bukang Hallelujah. Jesus. Sa Lamaniaw na Mga dua tala, Salomaniaw. Buki buka taga sa amin. Kami ko, lamaniaw na kalo. Salamaniaw na Kalo sa Sinai na yalong bukang. Salomaniaw. Hallelujah. Yes, Lord, we thank you. We praise your mighty name tonight. Speak to us, O Lord, Holy Spirit, the Comforter, the Teacher. Mga dua tala kanina church, Salomaniaw. Salomaniaw. Sa Sinai na yalang bukang. Salamaniaw na kalo. Nakasawsaw mo na nga buwan na turanga. Heavenly Father, we thank you for the Bible study session. We thank you, Father, for the revelation knowledge. We thank you, Father, for the anointing. We thank you, Father, that you will speak to us today, not only here in Nandali, but throughout the Facebook, wherever they're watching and listening from. Bless us, O Lord, tonight. We give you the glory, the honor, and the praises. In Jesus' wonderful name we pray. Somebody say amen. Pagkasuso nga buwan na turanga, Ronitor sa muna mo indamendambe, wikin na bagita libakan doon ang bongin isigan ni Kuwa, ada talay na ada nimbula, ada ningganga sa ikon ada Chisu. Pagkasusibi wikin na dati ko na itiko-tiko na koro binaganggo ng dali, autor tiko na kono binanggo, binagabagalibo na may varong o sulian no muningaw na, nangaw na binaganggo, menda may rongo dati ko kina na bosa ni Kalo. Runa undolo ka ba, undo talan no tagabagalibo, awati ko may Australia, nabakasama ni sa Solibia indo na dagadaka, erotetico ni tinikatolo na undolu, doon na bula, may kenguisaw, indo na contract, malatanga ni Bobles na ito, o dagadaka binaka, hallelujah. Etiko talaga na kagabaga to kay tiko na koroy ni buko mo dagadaka kina. Sama ni indo no me, sagay tigabunga na iso sa goloto, about 2 years, na kinatigabu na New Methodist, tigabu nga na Okosita, Kalimanisinga, register kina na navali ni registration, Kalimanisinga mula ko Okosita, Ronondo Lukarua. Amen. O tierua na embaki, sa alang may biyaw na offer ang balata ni Reyda na turanganggo, na ipagaraw ni nungu Vingarabi, au dagat-dagat ko baka man India, and Pacific ang nangunaya, au tarati ko na operation niya at ereda na logistics, ereda na schedules, may on time, in time, all the time. Na domestic, kailangan may bango, makatalang kina international. Au ereda ruruti kaya, na operation logistics, makatalang kina, nanonood daw, rosta taki orang pilate, pati kay ira, na flight attendant. Au kaya naman India, kamambale, hallelujah. Bless na kayo nakalaw, moving karabi na sana. Turang nga kinamarama thorbo kinong nilawa daga binaka ang una aro na undolu karua ang dambetiko ay narota ni 5 na undolu na doon ang baki na kiyang 50,000 annual kuniwili kina na benefits pagkatalang kina kiubuka na buka au so mga 10%. Kula ko Australia indo na undolu au so mga indo na raw turang nga kinamarama ang una may tigabukin ng loto sa awong kiti ko nga na ilonggo
meu may thakama na thakadaka ni kalau baltani sa balabu may nanunggu thakadaka na ena lo mani bay ni kalau bagan daw bunaw ena lo tuwa sile kapag talaki na umanindingi taki meu lilu ni biba lo tutaki na tamada ko na maka au sininga may bunaw nga bango na New Methodist aba tungango na bunaw ena ngono tuki na tamana lebu amen sini kabo. The message is not new. Maybe the method is new, but the message remains. O babi ni minakapagalibuan na kalau ni Ray Tambeka na nunggu thakadaka na turango ngay binakatuko ko muli thakadaka nandua na Christian Center lebu ndondua in the Southern Hemisphere. Amen. O sama ni bagayo, sama ni lako Sara, wili talang akina mertula ko kede nangone kitu sana toki kede ngay tiko talang akina indua na bibakan donui sa nabi alalati e nabi oti kede ni madawa kitu nang ngay lako nga maibiti may lauray na New Methodist. So what was a good time? Good money will become OZ. Kaya malendo na katumba tandola. Au sana numa sarang aturang akin marama. Gosa bless na kaya una nunggu dadaway taltala. Nanunggu na numa. Iya nambong imbera me usaw man na kontraki na mataka kandua. Au manili masumastu nandun na pali masumasulebu. Nona talaga na turang ngo. Erdaw sineyani na bay songolo tuba Kristo wili kina tu na kaibiti erdaw lako kedika kila kedetiko kure tuma Australia turang ni biti kay na marama garetal kila tiko na nakautuko na tiko ngo rauta tiko na ruwa na kaloko o sereda na kaloko na uno mos tikina o adambe da kana ni mos rauta tiko na tinika ruwa o biale mos nga mo dengu tuida ka me do na wal na kaloko mo may senta kana kontraki. Hallelujah. En aloma ni nung masumasu turang agin marama. Ang ngay rey diaw ni usam beauty aw. O yaw usam beauty aw. Aw sa rey diaw ni utekin durtu aw masumasu. En a split of a second. Aw sa tiko tali Black Rock. Na Black Rock ni kuwa sa anon rato tiko na matay balu. Era pagaruta kikina ko ira na lakoy babalangi. Yan na puno yaw daw masumasu kina idakisara. Amen. Aw sa anduri tuik ka bakanga bidanga na sekondi nanunggu lako may serne musa tuika nanunggu tuika turanga gena marama kaya baka ako tarong at ni kuwa nalaman na muna yung sandaw radio ni bunaw tunga ni kuwa na iso ni taro. Amen. Nangonaw sa anduri tukina esanggoy mataw sambeto besisay lautoka esanggoy mawi nandi town momi yako imatangu yatu mamanuda yatu malolo kene yatu yasawa turanga kene maramang gay wito soya kene nungo maindu tu yani na tamani tomba bagay tamera kambu tu mai na kauraida yana tomba ngo gay visau meali kede na waitui gay indu tu nanggara sanga na botona turanga kene marama au sa tigaburaida esona ilawa ya sana kede ni punua kede ngo may lautoka mea do sara kina punua ka kambu tumay sana sarinan ronga suluira sulu makatanga neketay kote buini nga sa lutu tiko bagayaw yaw kinanggara senga ng botona turanga kina marama senga talindu na kawatamatay bura-bura baya na non rin sulu-sulu senga tali meron bagang buini nga suluira sulu makatanga sote kinane kitay sa bolay na nung umbula au sa rayda au sa baganda itaka go uira na itoke sa kaviti eno nung kundurito ikaw sa bakila sa koeli saranga ni bolay tu na bola tambu nanggara seka ng botona era sa lago kina ko uira na tamata mera sa lago kina rusa kapag na rusa tao mundo au sa tigabutangi au sa kaliba au bakau kaliba na kalaw meu kaliwa na kalau kerona kendo na bebuke au sa tigabutangi san ron ro bagayo yaw na wain matangu turanga kene marama da warong na mbogini siganinday endo nan domo ngay rongo mai hallelujah biso taga magandua nanunggu tangi nanunggu yalo laylay bango nan domo kena boso mga Britania boso biyaw na boso mga Britania kabango nan domo your tears will never save a single soul. If you want to save them,
then don't sign your contract tomorrow. Go back to Fiji. Preach my word in every village, in every town, in every street, in every park, in every office, in every school. Any opportunity, talk to them about this place. Hallelujah. Turanga kena marama. Gayto no kaya. Baltani nung kubaka sa mga gayto. How can I preach? I never been to a Bible school. Gayto na. I will, batak maingo, napusa ni kalom, batungo. I will put my word into your mouth. Auray na indo na linga, ginapusa ni kalom, gay susumag yung usungo. Hallelujah. Au babi na binakataka, baka lebuan na kalaw, may bihira kaya na italtala, membaw dono tu, membaw, kaway takatu na kalaw na nungumbula, meu yanga, meu suay tu ni dakadaka ni kalaw. Au saka ni kaya niyo sa tawdaw ko, au sa ni kaya niyo sa binakasara, au kaya nga niyo bless taki, nimbaw ray tu magolomalangi, meron ni baka nga taka nungumbula, suay ni dakadaka ni ngoni turanga, o Jisu Kristo, henang bongi ni singa ni nai. Dendo kung daw warong tumay ko, sarabatu na richo, halo. Iko rin doon na Facebook, iko rongo doon na RF1, iko rongo doon ng Bula FM, katalauman na nabi mataka na 5 na koloko. E na sombe ka na ka, o kanggo sa singin niyo na bunaw, turanga kina marama. This is not my duty, it's my life. Amen. Au sangay, kindadalaw sa tutale may Australia, niyo sa mas talitu, e nangaw na nga au wakayo kinabuan na klo. E nasingaw kaya. Ni kuha 2004 sa may 2019, 15 years ago. Ang daw wakila na una kaya mundur kina meu una utaka si meu asena mo sa ni klo. Ang daw wakila na nonandina, na nonabinaka, nonakaukawa. Ang wakila ni tatara kinambula. So mandangaran daw data na isang sangolotu. So mandangaran sa initalita ka nung gumbula. Yang balata na mo sa nikalaw lumuti. Direct from the throne of God to somebody that you are listening today. I believe that so anointing that brings restoration and healing to somebody's life. Amen. Baka susuman na buwan na turanga. Aw maraw tagatiko, aw sa may resign 2004, aw sa tukunabi ko na turanga, nang nagkarusali pa katalaw kina sa talo, tukunaw kaya, baka ako siniray-ray maraw. Bada ba ililay na ilabo? O tukunasanga, tunabada ba? Iko biyala ko pagaruan doon na bula, every second week and the last week, o tunasanga, it's not the money, it's not the benefit. Gatuno ka, baka ako siniray-ray maraw taka. Aw sangay talo na tagabi ko, nakauray na talo na taga nabugin ko. Hallelujah. Ni utala no atangi-tangiti ko, sa atangi-talanga na turang ni balangi ko, no na property level ko. Turanga kina marama sangay yala ko kaya kakaya. I never seen a person that is very honest. I travel around the world. I also seed into some ministries around the world. But I never seen a man that is very honest. Gaya ko kaya, nakanga ko binakata. Baleta na daga-daga ni biba luto taki, kaya may biyaw. Turanga kina maramo, sa kapakando ni kaya biyaw kaya. Au sa tukunabi ko, nakanga ungay tikyo kinayalo tambu. Kiko biya bulia, ngay bulia. I will never ask you what to buy. Sa bulia o te ono na truck. Sa bulia o te ko endo na basi. Amen. Sa bulia o te tolu na indamindambe. Tolu na undolu na indamindambe. Amen. Vida bata na maki. Nakanga imbitabi ko na kalo. Turanga kina marama so nangone tuno ka. Wala mo nang basi, may rua se tolu se va se lima tu na sanga. Kanga imbitabi ko na kalo. Kaya baga tobi au duanga nang basi. Nang basi kestaki 173,000. Nakau ya kai tu ko turanga kina marama. Au sininduri wale tu na ambong ni singa nindai. I'm standing here, my feet are anointed by God. What I say is anointed by God. Balik ka baka ay nga turang agin marama. Au daga pinakasar tu ka. Au sini pagkaruta ka na menguti. Au sini soma nung taliboni. Balik tu rasoma tu rata ka pa na menguti. Amen. Ni ulang ko may buto soso. Waka tau-tauda. Katsisinga na buno. Au lang ko kina. Balik tayo doon na ka. Kawaray da. Kau lomani kenda kina na kaibiti.
Nangau na kede ubuna ukina na koroba kabiti. Endau tale e kola viau. Baleta naba. Baleta na kau reida. Eto toka na buna una pak. Eto toka na buna una conference. Undolu. Lau kani babalangi. Vi matentuli wakai tabikina. International conferences. Ye sengangan inda uwasibi se tale viau. Me unduri da kendo na koroba kabiti. Mo buna ukina. Baleta naba. Baleta na kaya kau reida. In 2004. Amen. Kabi ko to kasama iko tikondono ng bogi ni kuha. Amen. Au na tomana tale na lesson ningo the barriers to the kingdom. Au na focus o yau and na number 8. O ataraba kalilay ng bongi. Hallelujah. Nandaw mateni. Yau na focus and nandaw mateni and hangona. Balta kenda sa kila kede nandaw mateni na humbru, nandaw mateni na waini, nandaw mateni na spiriti, nandaw mateni na veruglu, somebody tuing oni somebody fly to. Amen. Somebody vida tong may na itsimbi marijuana. Rongoda, niko mate nga ako mateni sa direct sa tungayeli. Senga tal na bilaway. Senga na bilaway na lagoyeli. There is no judgment to those that go to hell. It's a direct passport. Amen. E bilaway nga gura lubi ni kalower backslide yan na bilaway. Kanibol tambu sa kalungato ko sa sengan itu enonra banua na tamatada ya. No God at all, no God. Sangay kanibol tambu seratiko na nonra tiko na ibala ya wirango ko rabilaway era kilana kalo era solimbula bichisu era tararo rua. Amen. Kabi ko to sa mutalalu lua. Eyo lotu tiko doa ba mu ibali lotu doa ba mu na hall. Amen. Amen. Singa tambunga sa damba isulu. Singa tambunga sa totoka kwaya. Moni tiki na bagaraway. Bagabi Italia ni mula. Kuirango ko rabilaway. Koira tamata senga ni bakamboto serangan na kalau serangan ni dolotu direct passport sertu hagi ng boto ni Sauloa. Amen. Iko sabi kila ni gua. Amen. Hallelujah. Willie man tabi kanda na lesson yan ng bogi ni singa ninday. Au na taraba kalilay talimay. I'll just go through to number 7. I jump to 9 and 10 and I will concentrate on 8 because I believe the focus on Fijian people, especially in Ituke, nanonda baka mene ati ko na yang gona sa kanikla endo na curse it and dabo to kagina. May talaga si Willie, talaga si John. Do sa sengan baka nikla ni na sengan ni rawata na mata ni tuniklo ko ira sa sengan ni alon dono. Rangoda, mata ni tuniklo na bulak and darum bulakina. Sa araw na mata ni tuniklo, darum kay lakuan ni na mata ni tubalo malangi. Mata ni tuniklo na ibala-bala ni bula, na style ni bula. Nindor sa enter, when we become the kingdom member, then we go to the kingdom of heaven. The kingdom of heaven is a place, the kingdom of God is a lifestyle. Ano ita kami matataya? May talaga si John. Will talamanda. Do sa sengan baka nikla ni na sengan ni rawata na mata ni tuniklo ko ira sa sengan ni alon dono. Do kaku ni baka isini kimundo. O ira nanda undara. Dua. Kaira nandaw sor kinamatakaw. Rua. Kaira nandaw elewa. Tolu. Kaira na via baka na elewa. Va. Kaira na vimoderi baka tangani. 5. Kaira nandaw butako. Kanikaono. Kaira nandaw kodo-kodo. Nakarabitu. Kaira nandaw mateni. Kanikawalu ya. Kaira nandaw via baka sewswani. Biba ka soswani ngo turang agin marama. Ngo ko iran daw baka liya na kanikalo. Eva na tuwiken na bi spoil taki. Amen. So nangaw na turang agin marama and non da ibala-bala tu na biba ka liyay. Mentang kabin na bagiti ko. Remanda ni susul. Remanda. Remanda ni kuti-kuti ang gabiala. Nabi baka siwa-siwani turang agin marama na numumbutu ka sombo na mumbeda indua. Daw yato baka liya baka non da ibala-bala tu. Kati kumikan ni bolta mo kuiran daw bibo ka soswani senga ni nonra na mata ni tu nikalo. Ni tu baka sangara tumanda na mata ni tu nikalo kina nona elon dono. Ya sarangan ang bula soswa turang ang marama en ang bogin ni singa ni nai. Amen. Kembali ka ba ako tuko ni kuwa
daw we spoil taki. You don't talk to him, but you talk about him. Nabango, kaya pagkaindua lang may uduluka tu pagkaindua. Iko ngayon ko ito na, redi kaya, redi na luka tubi ko. Sin madala. Sa mandangan na itaboy, sa mandangan, sa madala, tatafi may sisanga. Kaya pagkaindua lang kakabi ka, ukrea na luka tu udumu. Nabi baka soswani, nabi baka lieliyai. Turanga kena marama, yoko Paul boso tiko baka bimbi, na kena daw baka lieliyai na kanikalo. Amen. Garaw na. Hallelujah. Au sa sotaba ilewe mate. E vida na italtala mate saranga mate. Aura ni kaya ni wiki muni na dana. Sora durbo li bebesu, soa waidal non robani notu. Balara do baka sosoan na New Methodist. It's not joke now. Before it was a big joke. Balatangay lako tiko may na pulpit na biba kadadani na tamata sa pagkaera era rongo nga na New Methodist sa negative roto. Di ko alam kung may doon na turanga. Kung may sulang nga tunog tal may sulang nga doon na nunggu tithe nga wiki muni sa rangatul. Au sa lo tutunga na my TV. Au ndola ba tiko may doon na undolu. O ko daga sa tiko may kokomo. Doon na hotel tiko may kadabo. Tunog ka, lo tu baka pentiko na sinika na na. Tunog ka. Doon na ka na nunggu daw siya baka numubunaw. Balta indua tayo nakakatuko ni wiki mami. Ela ko saranga may bir na bilutaki. Au sa may rongoda chukuna po sinikalo. Au sa may rongoda chukuna po sinikalo. Sa anduinduy na kawarongoda. Kina kauray da tiko. Me teke buni ko tal-tal. Au sa nando ko tutunga may nungutay. Dwe ke muni. Esa ka na kinamatay sa bakabunga. Lebu na nga na turanga kinamarama. New Methodist. So taban doon na viva ka liliay lebu. Baka usibin na rombula baka biwatini. Sa nga nindua na songosongolote. Sulan na television station. Kaya makakaandua. Merabuna ukina nabi songosongoloto. Ni ko ay rosa ka bulu kabitu. Na isongosongoloto. Rabuna utiko na my TV. And andua kinarua. 27 denomination. Balita na ba? Balita na kango ay sulian na kalo. Sinirawata na New Methodist. Sinirawata. Amen. Doon isongosongoloto. Ito ko ng television station. Hallelujah. Kito alay kere-kere kinandun na ngayon about 3 years ago, 4 years ago. Siya nga ni Soli. Amen. Nakaubiya kahit ko turang akin marama. Garaw na nayalo ni Viva Galiliay. Balta weekend na kaibiti. And daw mata weekend na bispoil takin, na binan na bakitiko, na kanambutura kitiko indua. Gori na nonda kam gori. Hallelujah. Buki sarbi ko ito kasamu, kabi ka ko sa sinibo sarong akin na issue, kako ni talnota ka na issue. If you can't deal with the issue, don't talk about the issue. Because that is kakase. That is gossip and slander and bickering. Amen. Hallelujah. Doon nga na address na kira na youth, o kaya 2014. O ito na, kendo tala na youth, o ikorongoda, nindo yung posta ka New Methodist. Kabi ko, numundong ka silebu, darun lakon doon lirida, numundong valin ka silebu, darun kay lakon doon lirida na valin nitong ka silebu. Darun sekta ka na, level libul ni numundong ka silebu, kina level libul nitong ka silebu. Amen. O kabir na youth really, at saka may now, may 2014, may now, may nandera. O sa kay kabir na youth, duri ba ka nandonu, lako ba ka nandonu? Amen. Kaya ndo e kaseta New Methodist, ndo e kaseta na bilutak New Methodist, kabi ko o kere-kere, daron lako na palin numdung kasilebu, gay daron lako na palin nitong kasilebu. Daru sekta ka na nabuli na nadakadaka na mundong kasilebu. Gay sekta ka na nadakadaka kin na nabuli nitong kasilebu. Kaya mga nga, shut up. Hemani. Turanga ka na marama, darubo ka nung anelewa. Endo baka ronga ng buwang inisi kaninay. Goyen duwa na yalo. Endo baka malumalumuta ka kung irabia to subi chisu. Nabi inreti, nabi bagalilay. O kaya sa laylotu. O orto na lay saw. Orto na lay meke. May naman nga, dali may kabaldani, sina whistling bottle sa iwi, whistling duck. Amen. Nindo e tarlalati ko, nindo e lastiko ituba, sa kasarangan nindo e talnotagi ko ya. Amen. Wala man na kaya na kabati ko, na baka sisila na fere-fere na fichi-fichi ya. Sa ka nindo e talnotaka. Nindo nga bela ilotu binaka, may lotu bi chisu, sabi ya pentiko.
Sa kauta na talo, bono ni daka. Enang bula baka biwekani. Ngaraw na, gori na bibaka liliay. Amen. Baka sosobuan na turangan ng buong inikua. Slandering. Orto bitadini. Slandering, bickering, and gossip. Erto wosa bitadini. Na wosa ni bibaka dadani. Ye dhuru tuko iloma na lasu. Na kaba kantombul ka. Vira kada ngoy baka kantombula na slandering. Kaba takaw slandering. Na slandering na kinapakaya nga taki na ituku-tuku lasu. Mondreta sombuki na indua. Kaya baka kantombula ndundua ya. Haleluya. Na bickering eron hindi na nakakukaya tiko. Iko takaba tiko nga. May pagkatatan ni kina sprete kina. Iyan na slandering. Embuli so na italanoa. Na italanoa endo yabuta kina lasu. Haleluya. Yabikenda na ito kay ngo. Endo bakay nonda tarambutu. Chokalaylay. Praise the Lord. Nikua. Rauta bagandua na numubos sa pagkatatan na indua. Nikua. Butu kasombu, kaya magandua, ikusambo rongoda, nabitaman niya, ikusambo di rongodir to nabitinan niya, kunangon niya loya, sa bukete tiko. Kami kaya, kung ikaw tatuturo ba kamay na nungubali. Don't bring that rubbish to my house. Amen. Kung ikaw ito, gaya dapo, kung di atamana. Hey, ikusin may agent winon. Kesa nga laiduri na soba mo, tamanan ni Biba hanggang gay. Hemeni, o bisa laba. Pile daqui, zé laba. Paga leta. Hemeni, porque só sou manda boa naturana. Slandering, goin do na kaya data na kalaw na. Rongoda, esang wala nga ni ko durilo malang balata na slandering. Akim balen do na kana nganga ituike. Mai tuwa na ko na kenikatini, nimberin ngaila ko na kenikawalu, na kenikawalu iyo. Mai, dongo na sweetless. Kung na sweetless, kung daw ba kaya nga taka, na saladala, meraraw ilabo kina, sweetless. Under the table, back door. Amen. Songo lotu ni kuwa, turanga kina marama, rongoda na besisibisere baninotu, ngori na sweetling. Besibisere, besibisoli. Ngori na sweetling. Lotu ichisu, eruanga na soli, adaka kina. Nadaba, na ikatini nga, watakina no musolia na tuna offering. E baka tau nga abi ko ibido ko solia. Dua tale na ka, taun da ko ni solia, ngori na sweetling. Soran daw didi nga ni sala, ngay kurita gitu na, nadaba. Natini, ngay boleh tubango, help the church. Iku sambaw redir na Hindu meradakaba. Sambaw redir na Musulmani meradakaba. O kenda kaya tiko nindang karama tiko na kalau kawa, kalau dere. O kenda ngo dabol taki babaki utiko na usori for the sake of Jesus. Sa ando na kana baka loloma niya day chisu. Melay baka nga taki tuna day chisu. Na nona daga kina nona lotu. Mendarawa ilabo kina. Yango na sweetling. Amen. So nanguna so na private car. Hallelujah. So na italatala suba na usori tiko. Ye boleh tu na motokana P. Seni boleh na motokana H, sena B, sena T. Amen. Ya sarangan na sweetling. Na kanarawan na ilabo e nangaw ni sala senga nindondonu. Kito ubuno ti ko may senganga turanga kina marama. Already ti ko so na tuini kebra sanduka. Lago mai lesu, singa lebo ni singa marawai. Lago mai lesu. Bondor. O sa tuna, wawa man, daki mundo na tuin ke buko, do baka laisen ito ko ni LTA siya. Hallelujah. Kaya baka ando sini baka laisen ni LTA, may RSL, sa taxi, then what you are doing is wrong. Hemeni. Turang akin marama, sindu et talno taga. Hallelujah. Bukisar mo ko ito kasama, so nakada ka tikong so nangaw na napalesar nga ni taltala muli takit ko kinayangona. Kena chesa. O baka samantanga kitu siti ko may namaka. Ngaw na daw takakina na buli taki. Hallelujah. Buli taki angona. Ngaw na sa awot kaya kinabuno ni buli taki angona. Sa rakain daw ka nga akura teksi diba. You go to Partner's house. Best one. Hand pounded from Kandabu. Amen. Wala ni talatala sa buli takit ko kinayangona.
Amen. So nangauna ko na tal-tala rala ko baga tour of duty. Rasala ko tumanda baga tour of duty. Non radaga tal tu na kauyang ko na lebulta kita lebira sotia. Praise the Lord. Yang ona ko nakakabaga to kay tu na sweetless. En ang gayang baga na bosa ni kalaw buno ta kami na pulpit. Ni pulpit na buno sama-sama. Na buno andondonu. Hallelujah. Dendo ko tuko ni ko so nakaanda na kabati ko sindondono. Kuha lebi. Saka nindondono, saka binaka. Na numawakay ng bongi, na ibolang ko bola ibigyan na tamatalotu. All Paul's letter is the letter to the church, to you, to me, to the Methodists, to the New Methodists, to All Nation, to CMF, to AOG, to Apostle, to Baptist Church. Paul's letter is the letter to the church. He's not writing to the rugby club. He's not writing to the people in the bar. He's not writing to the Turangan ni Koro. He's writing to the talatalas. Yan lang ko tal-tal man nga biyan dapat kita kinalofi. Kita utikon do na Koro may tabiuni. Amen. Basa nga ko, may tika muna Bible study. Otis nga na Bible study sa lang maturin ni Koro. Tal-tala ker-ker. Eda ba? Ker-ker sumay o tal-tal ni Koro. Oy, eda ba? Kero nindo de ngumanda me tika borto. Baltayo leon no nga chubal no tu na ba. Ura kedel baba ko sabaro tu bikam do. Atu na ra la ko sarbi tal-tal kabi ko me lo nga mo koya. Bata kertu na leon no gori merto may jenike. La ko kabi ko. Balto ko kala sibanga ngale buli may ndabule mo me taka boy tal-tal. Kabi ko me may buli de soka. Hemani. Tamata bo sa mga doon balta ko kilana na ba ko. E kako pita matakitsoni. Na kako kereti ko sa kami keraw. Yendo na kaya chikongo. E na yada chisu. Silver and gold we have none. But what we have in the name of Jesus of Nazareth. Stand up. Hemeni. Nanuma. Narawa ilabo e nangoni salanduka. Den doa. So na kentin daw tu na korba kabiti. Gorin doon may baka liseni. Ito na ito na hawkers license. Sa retail license. Hemeni. Nabuli-buli tayo man na ngayong ni sala. Eron nila ko may na sorry town council na tarong kabikam daw na food path gori. Doon sa occupy tagatiko. Turanga kayo na marama na tamataloto. Doon may baka rita kabinaka na buno kaya kanda tiko gina. Good example. Yan na bunay kakin ako sisu. Kaya daw na rarama. Dolombo. O sini kabango, sararama binakan na idinang ko. O gitarati ko, sararama binakan dina. Se, sararama binakan dina na idinang ko. Siya nga, umbo ka idinang ko kaya rarama. Kako sisu ka daw nararama, ando lombo. Ando lombo. Hemeni. Era reyda na tamatan no mundo ibala-bala binaka. Era nga ibaka roko-roko taka na kalondong garaba. Waka so-sobuan na turangan ng bongin isigan ni kuwa. Iya enda sana lesu, kabi ko ato kasama, iya enda sana lesu kina namba walu. Emeni. Balata ya ureda ngo endo na banua, enda boto ka kina na kase na ndavi korokoro. Na kase na bula bagabita dini. Rongoda, ni ko mateni nambia, balati nga mo bakasama. Sini balati ng bula sa balata ni wa indikebi. Indikebi na hygienic. Na gene, hygienic. Hemeni. E nangaw ni sala nimbula, sa baba kambula, ura kedeng ko rawa hindi kebi. Pagabunga na humburu, takay bale, wata kinayang ko na. Yan na kaya mga dombul kinayang ko na ngo, affecta ka na mo bakasama, affecta ka na mo health, gaya affecta ka na mo spiritual. Balte sinindo sobambia mengarabinda kuanga, soba na yang gona. Sanganindo ang karabite borong kay soba gin. Se soba Milo, se coffee. Se soba domboy, se soba un roni moli. Hemeni. Nalaman na muna, soba nga kinanayangona, tigura na vile na kingo. That means there is a connection between kava, drinking, and devil worshipping. O baka samataka ni susumay na kemba ni Matibalu, o fomo siksikoy ratus kuna, na tiniga diwa walo sa kabulukan dua. Kima mingay ngande ki Orchid Island, kima mina Sunday school may nakamba ni Matibalu.
Kaya mingala idhure na kakapatokai nama, na mburi kalau. Kaya kona lako i Orchid Island, se tiko nga kinang ko na mburi kalau. Sibi ko waila kutu, sibi ko na mukay lau, sibi talendo na wabu, esani matau. Rai chiko kina, kona reda Orchid Island. Amen. Ngona kaya misala indambe tu kina, ngay bakasama taka na kena thomba kina nungu bakasama, na baka madala may na 1981, au ngay may bunaw taka na ngona na 2005. Amen. Sakay ka na maramang go nambure kalau go na bulan daw garami kina ura kalau bu. Nangaw na ya kalau bu, nangaw nango ko na teboro. Amen. Kalau bu todo ko teboro, nanu matsuka. Se tukuni tunga kalau bu, balatan nonda kalau na bunda. Saya lumay ko chisu, sama inonda kalau. Sambo ko dilebi na kalau bu. Enda sangay kilani uiro ko era teboro. Dengay teboro. Dakuanga teboro. Hemeni. Ya turang agin marama sangay tukuna marama ngo na bulan dong karabi kinaura na kalobu nambete endo durumai. Gamay indame na kona ya do na tano lilay. Sangay losen do na ngona do na masi dondo ser tumay dake na buri kalu ser dake. Gay may tarato ka na ngona sa losoti. Mero vital no kina ni nalili somu may na kalobu. Demange. Nongu kalau ko sama. Hemeni. Baka sama taga turang akin marama na baka madalay ng unea na 1981 au form 60 ratsu kuna. Au sagat ko ni kilani nandun ang uno na may bunaw ang kay referta ka na italongo. Hallelujah. Ya nabuna turang akin marama au biya bosa kinana ng gona. Au sagat tu ni kilani tu na ibola tambu. Praise the Lord. Nikua, ndabaro rideni na dha. Etiko na ebida tiko na dha. Teka busara may tiko bula may nalikutu bulan ni Samsoni bakatalaki na Proverbs rua se tolu tiko na chapter tiko kina sangay lang may na Isaiah na kinawase 5 etiko tala na Isaiah rusa bulgawalu sangay tiko sara na Luke na kinawase 2 etiko tala na Cornida etiko tala ni vira na bola ni Paulo vira kay Filipai membaleta ni sulo-sulo yango toro tiko may na Isaiah na kinawase 5 Thana bandua. Ni kung una yung gone, ikaw tamay na mateni. Dua nga nakako na kaba, ikaw tamay na mateni. Dhaha. Malte yabalata na mo, nakasulibi ko na kalaw. Munra vital na noki na bata kinakalaw. Ikaw kila na kalaw, vital noki na nomona. Kung sinivital noki na masela kinengo mo. Kung vital noki na mo bakasama. Iya kaya bakasama, mateni ito nga. How can God speak to a drunkard? God want to speak to a sober. Amen. A person with a sound mind. Saribi na ka nakalo. Sabi, may talaga. Gas John. Dha naman dua. Kau tamay na mateni. Na mateni na bilalaki. Nakapa ko biyalay mateni kina. Balta mo waroni stega. Kung alo ko binagatukol yung mateni, mo stega. E dhabi ko nalo ko mo doon. Binagabi ko mo riba. Sa dhabi mateni kinatamata. Nakapa mateni kinatamata. O me maraw. Iyo. Me vemba. Iyo. Me raw ni dhakaba. Indo na ka. E sika ni control tagi kwa. Hallelujah. Amen. May talaga si John. Dha number 2. Ena dha ko ira erasota na ingona. Ena mataka dha. Kambongi dhaka. Meramateni ena waini. Iena api kena bayoli. Na timbereli kena bitu ni bakatangi. Kena waini. Sa kaninan rasoso ingona. Ramada. Dha number 2. Ikaw tamay na mateni. Anything that brings drunkenness or change the state of your mind from sober to drunkenness, goreda, kabatikaweda. Wili kina veruglu. Wili kina mixumbru. Wili kina kana marijuana na meth na ice. Kina cocaine sa tunikwa. Hemeni. Arto sa hoda nga na ubisa na dabu marijuana. Balta daba. Tamata rabia mateni. Hemeni. Kachi kubikan na ni Voltambu, e dhana tamata ni sota na yangona. Kani karua, e kautamay ng bulan ni vi sota ka. Ngauna ko, lako tuki na baka tundonu, ko biyala ko baka bebe. Ngauna ni mode, ko yanra. Ngauna ni yanra, ko mode. Bulan ni vi sota ka. Kabi ka ni Voltambu,
arsa kauta na timbereli na mbitu ni bakatangi me kani nona soso engona hey na kangori me bakatangi balot me karabi kinakalo tu sangai kauta kinahol me kani singin ringi batirilima ona meresia hey na ani bakatangi ngori me koi badilotu me lain karabi kinakalo kabi kenda na samen dua na raw 5 na kakede nga pagawa na bitu pakatangi na timbereli na kobe na simbal lelebu kina simbal lalai mengkarabi kina pagawidu na kataki na kalu ni ko ngunengona rongoda ngunengona kay takatu na singindri meidoi ni ngunengona haleluya sanga imbalamu tu na ngunengona mbalata ni pagaidoi tiko ina singindri. Haleluya. So na kena turang ay ando to ka sasay ando to ka iri. Sara kay ba? Laos na ito ka nagirigiri. Bulay lo mula ko ibale lay mothe. Hemeni. Harangay bale kiliki ito ka nando mo binakatibal loto. Hangay darum ito. Mai kaseiru anailati ninangundondomo. Haleluya. Hey, nandomo ngori binakachiba nilotu. Melabeti kinakalo. May dakachuko na ngarosa na hall. Reda na kaya na kabachuko na ngona. Kau tatsuko mai lebu na lasa itumbani kuwa embasi katiko na bulo ningun ngona. Praise the Lord. Saribi na nga nakalo sebebe. Dhanang bandua kau tamay na mateni kembali lenga na bakasama singa nila ko baka binaka bakasama da kau tamay na envy na jealousy bera mode lutu singa nila ka na taytay na lebu ninggele tu weekend na lako tunga na makete. Wali bira famar sa lang may wimbaw buat kay iraralok may lumay buna. Tawa sasanga. Pera kinalotu. Engiri tali au mulali chone lali lebun bilali. Siningir na lali ulali takataka. Siningir na lali ni kolay sarangito. Nalaman na muna engiri kinalali mula ko lotu. May remind tagi ko ni kusangul na taba. Haleluya. Turanga kay na marama. Au bakang bautan ni ulakot suko na bi koro-koro baka biti. Endo na kas en dabo tukina. Ninda ngole tani may buwan na kalaw. Sa sibia sarangan ng ngunyang gona. Sa rambose na koro, rambose na biliutaki. Au kabir to endo na tulan na ubiso tukuna. Kaya baka ando sinidilta ka raw ng ngunyang gona. Doon na sino ni dilta ka na marijuana. Kaya doon sinidilta ka raw ng ngunyang gona. Doon sino ni dilta ka raw na drugs kaya na cocaine. This is the grandfather. Wanua kaya daw tekin na ngona. Bunongo e buroro tukin na marijuana. Okay. Nida ka na bito didi. Kaya na bito nga tape. Iyo? 100 meters se marathon. Nakangay binakati na tape. Seda ba? Iyo. Ni baka sangkaray na mateni. Ko didi baka malua. So ko take time. Indo ambong, indo asinga. Nakangay ito kumateni. Hallelujah. E so nga ito tolo. So embera-embera. Awang mo tabi wa kanyang bongin isigan inday. Yalo matua, kaya ko tsiko ni kuwa kung unungun yang kona tiko. Kau ko binakata me lift taki na kas ni kalo no mumbula no mumata ubale na no matiko. Na yang kona erang garabi teboro kina ko iron dagase. Full stop ika. They worship the devil through yang kona. Nothing else. So when Jesus Christ through Reverend Cross, William Cross and David Cargill in 1835 landed in Lakemba, then there's a new God that arrives. Kaya kami ingaraman na kalongo and ingarabi ya. No, we must serve him according to his word. He's not a Fijian God, remember. He's not a Fijian God. Hallelujah. Me, lako na kena isebu-sebu ng bili ni mua, napakamamada.
Gori na non dei tobo ngani toke. Sanga ni tobo no bakalu. Gori na tobo ngani toke. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai, wili katale, dha namba 2, kau tamay na mateni. Dha namba 2, bulan ni Besotaka. Dha namba 3, arasa ngula laba na daga choba. Kakede ni lotu ngula labi. Hemeni. Kaning gito may ratu daga paupak, lako baka yaw-yaw. Eraw ni siyang na kanan na ekabi. Hemeni. Daga nga na lay sarang gito. Daga nga na lako ilaw dala. O baka samantakan na magsaot, erong gito kinairuan na super rugby team. Or to na Highlanders, matakir to na Crusaders. Nang gito ay tiga muna ono. O pikta to na makumungo may Holy Trinity. O pikta to na tolu. Sa kiutu na ngaw ni sala, sa kiutu na buno ni sumitikite ado ngaw ni sala. Esa na rua-rua, esa na iway, esa na may McDonald. Nanggito ay nakasar na ono. Tolo na kaloko sa kiutu na tamata. Sabo sabi ako nila tambo. E batunggo na naman niliwaway ba ni Lotu? Lotu na tinyo sa andang betu na diwa. Masu-masu. Lago tu na lang asere. Saya nga. Lebo na nga na nagayituro ba tangagin daw bunaw? And we expect God to bless us? No! Non damaso yato to nga na siling ni ba ni Lotu? Erito tumay nakalaw na lebo ni Viva kay sini. Balatan na ba? Nayanggo na sa mundo ka na nung daray ba kayalo? Doon italtala ni Assemblies of God sa Kadimino ng bulan na no Ratu Chona. Uli na dewa. At ang bagi na pepa na kawaray na balatan na na 1999. Gayong kiri na ko ang gaito na ko. Taltala gay ko tikoy suba. O binakata man orbital no. O lang kumain no na paliloto. Tiko i Newtown. O lang ko sa rin na bale. Sa tunog ka. Reda. Nangaw na kede ko tostu kinabagay taltala. Kuha ba kando nimbiuta na ibunong ko. Na ibunong ko. Manda ubunaw tagatiko. Tunoy.